Shalom. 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 Nadai orang ditu. Selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Ujan lebat ne luar ya. Aa pagi tu ku meri terima kasih ngagai semua laban ulih ngenatai ke diri. Ku meda bisi bala enda dikelala diau ditu. Au bisi bala ari SYM ku sida ya. Aa ulih kita bediri yang mengikuti SYM sila bediri. Kami mengalu-alukan kedatangan kamu. Aleluya. Bisi orang bukai, orang baru? Orang ke terubah enggau kitai diau ditu bisi? Okey, duduk ah. Terima kasih. Okey, ku meda sepiak kanan ku tu bisi mega bala datai ari Bintulu. Terima kasih. Ulih kita tiga bediri? Aa. KSBC ngelalu ke penatai kita semua kita. Lalu terima kasih ngagai diri empu laban ulih datai ngagai gempuru pagi tu. Amen. Haleluya. Sebedau nya aku ka macha dalam Mazmur 84 iya nya tajuk iya Lelengau ke Rumah Allah Taala. Naka meh pemanah rumah Nuan, O Tuhan ti Pemadu Bekuasa. Naka meh pengelengau ati aku ke rumah Nuan, Tuhan. Lalu enggau pengabis semengat, roh enggau tubuh aku, aku belagu muji Allah Taala ti idup. Indah pipit deh bisi endur alai diau, lalu lelayang bisi sarang kediri empu, alai iya nyimpan anak iya. Ba alta Nuan, O Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Raja enggau Allah Taala aku. Ayat enam, Beberekat meh orang ke diau dalam rumah Tuhan, ke seruran belagu muji Nuan. Beberekat meh orang ke manggaika diri ba pengering Nuan, ke gagit ati deka nangga Bukit Sion. Ayat enam, Lebuh sida bejalai nengah lebak ti rangkai, sida ngaga endur nya nyadi endur ti mayuh mata ai, ujan, labuh, musim ruruh, daun ngasur endur nya penuh laban letung. Ayat tujuh, Sida mansang kering sekering lebuh sida bejalai. Sida deka meda Allah Taala ari ti ari atas semua petara di Sion. O Tuhan, Allah Taala ti pemadu bekuasa, dingaka sampi aku, pendingka aku, O Allah Taala Jakop. Ayat semilan, Nuan meh terabai kami, O Allah Taala, ayanka pengerindu Nuan ngagai iya ti udah dipilih Nuan. Aku nganti iya enggau Nuan. Ke nya kitai empu au. Iya madah, Nuan meh terabai kami, O Allah Taala, ayanka pengerindu Nuan ngagai kami ti udah dipilih Nuan. Sehari dalam rumah Nuan manah agi ari seribu hari ba endur bukai. Manah agi aku jaga ba mua pintu rumah Allah Taala aku ari ti diau dalam langkau kain orang ti jai. Ayat 11, Lebuh Tuhan Allah Taala mata hari enggau baka terabai, Iya nelap sereta meri basa sereta meri basa, iya nadai kala enggai meri utai ti manah ngagai ngagai orang ke ngereja utai ti ngena. Penudi, Tuhan ti Pemadu Bekuasa beberekat meh orang ke arapka Nuan. Ai nya Tuhan ti Pemadu Bekuasa iya madah beberekat meh kitai ti arapka Allah Taala. Amen. Haleluya. Aram kitai sama bediri ku nguluka kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami di syurga, Jesus kami meri puji terima kasih ngagai Nuan pagi tu Tuhan, laban Nuan chukup manah enggau kami Tuhan, setiap ari pengidup kami diberkat ke Nuan, setiap ari Tuhan Nuan enda ngelengka ka kami Tuhan, taja pan kami ngasai diri jauh ari Nuan Tuhan, tang Nuan mengkang merap kami, Nuan mengkang ngelindung kami, Nuan mengkang nyaga kami Tuhan. Pagi tu Jesus kami besampi Tuhan Nuan meh terabai kami ku maya kami muji nyembah Nuan Tuhan ajar kami nyembah Nuan dalam roh enggau pemendar Tuhan mai kami besampi Tuhan awak ka puji enggau sembah kami pagi tu Tuhan bebaur rengut dicium Nuan ari serega Tuhan lindung Tuhan kami Tuhan ba belakang ba kayu salib Nuan Tuhan Jesus terima kasih Tuhan nyerah ka bala menyadi kami dalam perjalanan ti ngagai gerija Nuan ngiring sida iya ba rantau jalai Tuhan. Tuhan. Terima kasih Jesus terima puji sembah kami dalam nama Nuan Jesus kami nyerah ke sampi tu. Amen. Haleluya. Aram kitai ngaga haleluya tiga kali. Haleluya. Okey, satu, dua, tiga. Haleluya. Haleluya. Haleluya! Beri tebik jari ngagai Tuhan. Semua panjung puji semina ngagai Nuan Tuhan. Haleluya! Aram kitai sama betepik jari kitai muji ngena jari kitai. Semua panjung puji semina ngagai Nuan Tuhan. Laban Nuan patut dipuji. Kami deka. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Haleluya. Haleluya. Meri kitai jari ngagai Tuhan. Glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan merasa serukan, serukan, haleluya. Oh mari serukan, hey serukan, bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, serukan, bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan merasa, kita akan merasa bahagia bila kita menyembahnya. Kita akan merasa sukacita bila kita semua nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Mari serukan, hey serukan, hey bahwa Yesuslah Raja. Oh mari serukan, hey serukan, bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, hey serukan, hey bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan merasa merasa bahagia bila kita menyembahnya. Kita akan merasa sukacita bila kita semua nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Mari rayakan. Mari rayakan dan nyanyi. Mari rayakan. Mari rayakan dan nyanyi. Haleluya. Beri tepuk jari ngagai Tuhan. Haleluya. Kita itu tubuh ti idup, ruang ti idup. Nya alai kita patut muji Tuhan ngena tubuh kita. Amen. Haleluya. Ti orang mati ya kaku ya nak boleh bergerak. Haleluya. Haleluya Jesus. Oh Tuhan, Engkaulah kekuatan kami Jesus. Tempat alai kami berlindung. Lemuh maya biau bala datai. Kami nadai goyang Tuhan. Laban nuan bisi enggau kami Allah Taala. Penyauh langit ari bumi. Nya meh pemesai pengerindu enggau pengasih nuan ngagai kami Tuhan. Oh Jesus, terima meh sembah kami Tuhan. Ajar kami Jesus. Oh haleluya Jesus. masa sejenak pening pemanah Tuhan ba taun ti udah. Haleluya Jesus. Berkat nuan enda alah diitung kami Tuhan. Pengasih pengerindu nuan enda alah dikesemak ke kami Tuhan. Oh penyauh langit ari dunya. Baka nya meh pengasih nuan ngagai kami Tuhan. Oh haleluya Jesus. Kami ka ngemulia ke nuan ngena nyawa kami. Ngena ati kami Tuhan Jesus. Ngena pengidup kami Tuhan. Jesus ba taun tu Tuhan Jesus kami besampi. Awakka kami Tuhan Jesus terus belanda Tuhan ngagai panggilan nuan Tuhan Jesus. Oh haleluya Jesus awakka pengarap kami Tuhan baka burung raja wali terebai ngindang tinggi Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Oh haleluya Tuhan. Umai mayuh udah mansau ku nuan Tuhan. Tang mimit orang ti ngetau. Jesus kami nemu orang ti mit Tuhan. Kami ngaku orang ngereja ti mit Tuhan. Tang kami pechaya Jesus nuan mega deka ngena kami Tuhan. Ngereja ke pengawa nuan Tuhan. Oh haleluya Jesus. Indah nyadi saksi ngagai gerija-gerija bukai Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Keriang ke kami Tuhan. Keriang ke pengarap kami Allah Taala. Tuhan dalam agi kami ka ninga ke jaku nuan. Ba kena muka ati roh kami, mata roh kami Tuhan. Pikiran roh kami Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami beri puji mulia basa ngagai nuan Tuhan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Kitai deka ngumpul pemeri, kitai mai lagu nyanyi ali nyanyi glory. Puji Tuhan dalam sampi kita. Tuhan Jesus kami terima kasih pagi tu. Glory haleluya ngagai Nuan. Nuan pemadu tinggi, Nuan ti pemadu bekuasa, Nuan ngempu semua utai. Tuhan kami terima kasih ngagai Nuan. Awakka Nuan merekatka pemeri tu persembahan kami ngagai Nuan. Persembahan isi ati kami, komitmen kami, persembahan pengarap kami ngagai Nuan Tuhan. Tuhan merekatka pemeri tu. Awakka Nuan terus ngena pemeri tu nyadi berekat ngagai orang bukai. Iya mega kena ngerembaika perintah Nuan, negapka semua bala nembiak Nuan. Tauka pemeri tu Tuhan, setiap iku kami ngasaika Nuan bisi enggau kami. Nuan bisi merekatka kami, Tuhan. Kami ka merekatka orang bukai mega. Tuhan ngambika pengawa Nuan terus bekembang, terus mansang nengah gerija KSBC tu. Tuhan mega deka merekatka setiap bala kami ke ditu, Tuhan, enggau keluarga ke ditu. Tuhan deka ngintu sida nyaga sida. Tuhan kami ngingatka semaya Nuan. Nuan enda ninggal Nuan enda ngelengkaka kami. Nuan endang selalu enggau kami Tuhan. Ba maya kami tusah, maya kami senang, maya kami lantang, Nuan enda ngelengka Nuan enda ninggalka kami. Terima kasih Tuhan, sehari tu kami ulih nyembah Nuan. Awakka Nuan ngubah ati kami. Awak kami merening ngagai nuan ti siku aja, ti Raja atas semua raja. Terima kasih Jesus, dalam nama nuan aku besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Okay, shalom. Selamat pagi ngagai semua bala. Lalu ke bala ti baru datai, Pastor Ili enggau sida sebilik. Ni Pastor Ili orang Kapit. Jethro enggau pangan iya. Puji Tuhan selamat datai. Tu iku nama Jethro ditu okay Jethro tu au. Okay Jethro Kapit Jethro Kota Semarahan. Okay nyadi selamat datai ngagai semua bala ngagai SUM student sida benung ka berengkah tauka benung datai kediri sehari tu. Nyadi sekeda udah datai ari menua jauh baka Tuhan terus ngenang sida dalam kandang berapa minggu tu tauka kandang sebulan tu. Okey nyadi puji Tuhan, Tuhan badas enggau kitai awakka kitai terus merekatka pengawa Tuhan ke sehari tu enggau jaku Iya, enggau pengerindu Iya, enggau pengasih Iya. Amen. Pengasih gaga sehari tu ke jari. Mari gaga mega kita. Okey puji Tuhan nyadi bala sida musician nemalam lemai mari chukup gaga bendar ati sida begulai. Ngadu ke barbecue ok jadi nya kitai ngasai ke siti gempuru tauka kaul ti chukup badas lebuh maya kitai nyadi pemela Tuhan. Ok nyadi aku mai kitai bekunsi ke siti pengawa ke sehari tu tauka kunsi ke jaku Tuhan ba Joshua bala anak mit bisi Sunday school sehari tu nadai ok. Kumai kitai muka Joshua. Neh neh tuan. Dalam kadang berapa hari seminggu lebih tu nyau ke dua minggu bejalai ngagai Kulu King ngagai Ulu Spak enggau Layar siti pemanah nya tadi Lebuh maya bejalai dedin meda bukit. Menua nya sigi bukit sekali. Tak keluar mansuk nuan ngagai simpang layar ke orang simpang ngagai sepak kian ulu sepak tak nadai bukai tak bukit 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 nurun niki bukit sigi endang bukit. Jadi siti pandangan aku ngenang pasal bukit tu chukup penting. Dalam Bup Kudus, bukit tu mega nyadika siti tempat endur bala nembiak Tuhan sida besampi. Lebuh maya sida bala sida Joshua beperang enggau bala raban ngelaban bala sida Amal Amalekite ba siti lebak siti kumbai Repadim, dia Moses nya tadi bejaku enggau bala Joshua, Lalu kita nya beperang aku niki ke atas bukit Edin. Aku besampi ngagai Tuhan, ku iya. Nyadi, dia kitai meda siti signifikan tauka siti. peristiwa tauka pengawa Tuhan nya tadi kaul mensia enggau Tuhan rapat endar. Ti Moses nya tadi nurun ke jari iya, bala sida Joshua lalu mundur kediri munsuh nyerang sida iya baka teka alah. Lebuh maya Moses nya ngangkatka jari iya kedua piak, dia bala sida Joshua nyerang bala munsuh tauka ngalahka bala munsuh sida iya. Nyadi, dia Aron, Aron nya tadi, begulai enggau Moses iya ngangkat nulung Moses nya tadi ngangkatka jari ngambika jari iya enda lelak lalu nurun enda turun terus dikedarka iya. Lebuh maya Moses iya nerima pesan Sepuluh Pesan, Ten Commandments, nyadi dia iya nya tadi niki ke Bukit Sinai. Tuhan mega bekereja ba atas bukit nya. Tuhan lalu meri Sepuluh Pesan, satu, dua, tiga, empat, lima, Tuhan pun nulis nya dalam siti lampang batu. Nyadi dia nya tadi ba atas bukit. Peristiwa ba atas bukit. Masmur 121 mega ngenang pasal bagi satu dini endur penulung kitai datai. Tulung kitai datai ari Tuhan ti ngaga langit enggau dunya. Ba atas bukit, Tuhan bejaku enggau David ba maya nya. Menyadi aku ngenang pasal bukit tang kitai enda nyembah bukit tu. Au. Kitai enda nyembah bukit tang kitai ngenang siti signifikan, siti peristiwa dalam Bup Kudus, Bup Kudus ngenang pasal bukit tu utai ti chukup penting. Jesus mai James, John enggau Peter lebuh maya Jesus nya tadi ngubah gamal iya ba atas bukit. Dia nya tadi Tuan Jesus nya tadi lalu besampi dua iku anembiak Tuhan ti tebilang dalam Bup Kudus, Elijah enggau Moses ba atas bukit. Nyadi diatu aku nanya kitai, nama bukit ba pengidup nuan? Dini endur nuan ngengkahka pengarap nuan? Ke kitai nya beperening ngagai bukit ditu. Nyadi aku tu siti cherita Bup Kudus madahka pasal Joshua kala kitai ninga Kaleb. Kala kitai ninga Kaleb. Kaleb tu nya tadi iya nya kawan Moses duai dua iku. Nyadi dia nya tadi lebuh maya rambau Moses dia Moses ngasuh sida matau menua, survey, spy, ngagai menua ti ngelingi nya lebuh sida pansut ari menua Ejip. 12 iku sida nya. Nyadi, Kaleb enggau Joshua tu agi biak umur, dikumbai agi youth. Kelia inya tadi umur kitai dikumbai muda-mudi 40 taun ke baruh ke. Nyau diatu orang nya tadi nyau meningkatkan nurun ke agi youth nya kitai Malaysia 30 ke baruh ke. Youth ko orang muda-mudi. Nyadi sebara sedau tu 40 taun ke baruh ka muda-mudi. Nyadi Joshua nya tadi enggau Kaleb dikumbai agi biak. Dipilih mai bala raban tauka 12 iku sida iya matau menua. Nyadi lebuh mai matau menua, spies menua nya, 10 iku orang bukai nya enda setuju sida iya ngambi menua Kanaan ti udah disemayaka Tuhan. Laban ku sida madah kitai nadai sekali-kali ulih nyerang menua nya laban sida Amalekite munsuh orang Israel ba atas bukit ngelingi nya. Kuta sida chukup tegap. Enda ulih. Nyadi dia Joshua nya tadi lalu Kaleb seduai bejaku lalu bediri. Enda ko seduai iya lalu nyakal orang ti nyakal penemu tu. Seduai tadi lalu bediri, Tuhan deka meri menua nya. Nyadi nya meh menua ti penuh enggau madu enggau tusu. Ok. Diatu nya tadi aku merening ngagai Moses, ngagai Kaleb. Aku mai kitai macha tu au. Peda kitai Joshua bagi 14 ayat tujuh ngagai 15 ku macha ka kitai. Ku Kaleb, Umur aku 40 taun lebuh Moses ke nembiak Tuhan ngasuh aku bejalai ari Kades Barnea matau menua tu. Aku mai berita ti bendar ngagai iya, tang orang ke bejalai enggau aku ngemba orang mayuh. Tang aku udah tetap ati deka ngasika Tuhan, Allah Taala aku. Nyadi, laban aku udah tetap ati deka ngasika Tuhan, Moses besemaya madahka aku enggau peturun aku deka nerima menua ti udah dikena udah kena indik kaki aku, nyadika pesaka aku. Tang diatu, nyau deka bulih 45 taun Tuhan udah nyebut nya ngagai Moses, Iya nyebut nya lebuh orang Israel benung bejalai nengah menua puang. Lalu Tuhan nitihka semaya Iya, udah ngasuh aku meruan idup ngelama tu. Peda nuan aku diatu, umur aku nyau 85 taun. Lalu aku diatu agi kering baka aku ke menya lebuh Moses ngasuh aku bejalai. Pengering aku diatu agi baka pengering aku menya kena aku beperang enggau ngereja utai bukai. Nya alai beri aku beri ngagai aku diatu menua ti bebukit. Tu udah disemaya ke Tuhan lebuh aku enggau bala aku madah ke berita nya ngagai menua ngagai nuan menya. Lebuh maya nya menya kami udah madah ke ngagai nuan pasal bansa orang Anakim ti diau dalam nengeri ti besai sereta bekuta. Tuhan nyangka deka enggau aku lalu aku ulih muru sida pansut, munyi ti dipadahka Tuhan. Joshua lalu merekatka Kaleb anak Jefuneh, lalu meri nengeri Hebron ngagai iya nyadika pesaka iya. Hebron mengkang diempu peturun Kaleb anak Jefuneh, ke ari raban peturun Kenas, laban iya udah tetap ati ngasika Tuhan Allah Taala ke disembah orang Israel. Sebedau nya, suba, Hebron dikumbai nengeri Arba, Arba nya orang Anakim ti pemadu kering. Menua lalu nadai agi pengachau. Aku mai cherita tu ngagai kitai. Aku mai cherita tu ngagai kitai mansang ke mua. Mansang ke mua. Kita melihat bagaimana pekerjaan Tuhan berlaku di dalam keadaan yang sangat-sangat memerlukan. Ti kitai meda dalam keadaan diatu, kitai meda bekeni gaya kitai perening ke mua dalam keadaan masa sekarang. Taun tu, kini ke penunga kitai. Nyadi Caleb nya tadi, iya nya merening ke mua, ukai merening ke belakang. 40 taun iya nya deh pulai enggau Moses, diatu umur iya 85 taun. Iya agi ingatka semaya Tuhan ti enggau Moses ti madahka, Setiap menua ti diindik, setiap menua ti dipansa iya, deka diberi ngagai nyadika pesaka tauka nyadika menua. Nyadi suba kami nya tadi ti nginjil. Ti ba kami tu ti nyadi penginjil, setiap menua nya tadi Tuhan nuan deka numbuhka menua tu. Tuhan nuan deka ngengkahka pengawa nuan diau ditu. Tuhan nuan deka ngengkahka pekerjaan ditu. Nyadi dia kitai meda baka ni gaya kitai ngambu klaim menua ti dipansa kitai, ti diindik kitai nyadi Tuhan. Kitai meda mayuh gerija udah ditumbuh. Nyadi awakka kitai nemu ditu, okey, nemu diri empu. Bagaimana kita tahu diri sendiri? Kati udah puas ati enggau pengidup nuan ke diatu? Puas ati nuan enggau keadaan pengarap kitai? Aku puas ati laban aku bisi tu, bisi tu, pia ku nuan. Kati ke nya amat ngemuaska nuan? Tauka baka ni gaya pengidup pengarap nuan dah? The level of your faith. Keadaan. Keadaan iman kamu sekarang? Adakah kamu puas hati dengan keadaan kamu? Ya, saya selalu berdoa, saya selalu ber, pergi ke gereja untuk menyembah Tuhan. Adakah ini yang puas kamu kerja? Atau kita melihat Rasul Paulus di sini. Awak kita meda Rasul Paul. Meda Tuhan Jesus dalam pejalan dalam pejalai ke menua Damaskus. Paulus iya nya tadi bejalai ka merinsa ke orang anembiak Tuhan ba maya nya. Dalam pejalai ngagai Damaskus dia Tuhan nya tadi bekereja lalu betunga mua enggau Paul sampai ke Paul nya tadi lalu rebak lalu mata iya buta. Ujung ke nya tadi menyadi iya lalu ngiga siku benama Anias lalu minta disampika. Dia mata iya tebuka. Laban nama kebuah? Laban Paul tu orang ti merinsa ka nembiak Tuhan. Tuhan nemu utai dikereja kitai. Tuhan nemu kini ke pejalai nuan. Tuhan nemu nama utai ke peda nuan. Nyadi Paul mata iya buta. Lebuh maya iya tebuka mata iya, iya meda utai ke lebih agi luas. Kati kitai nemu diri puas ati enggau utai ke diatu? Paul berubah pengidup iya nyadi penginjil ti tebilang. Kai pia aja Paul dikumbai penginjil ngagai bansa bukai. Muka Injil nya tadi ungkup bansa bukai. Nyadi ditu kitai meda baka ni gaya Paul nya dikena Tuhan. Nyadi aku nanya kitai baru, adakah kita puas dengan kehidupan kita sekarang? Kitai nya puas enggau kehidupan kitai ditu? Ataupun bagaimana? Ok, ditu kitai meda bala anak murid Tuhan Jesus madah ngagai Jesus, Ajar kami besampi Tuhan. Keni jalai besampi. Jadi kadang kitai nya tadi puas oh enda ngereja utai ke lebih ari utai ke udah puas. Ditu nya tadi bala anak murid iya madah ajar kami besampi Tuhan. Keni chara kitai besampi. Siti attitude kitai nya tadi iya nya sentiasa ka belajar. Tauka kitai nya nutup pelajar penemu kitai naka tu aja. Enggai agi ku belajar. Aku udah nemu besampi macha jaku Tuhan. Tang bala anak murid iya nya tadi sentiasa ajar kami besampi Tuhan. Menyadi lebuh maya kitai tebuka ngagai jalai Tuhan, pengidup kitai ngagai jalai Tuhan, dia kitai nya ke pengarap kitai sentiasa diangkatka. Nunjukka anang puas ba siti tempat, ba siti pengawa. Madah ngagai Tuhan, ajar ku Tuhan ngambika aku ulih nyapai tu. Nya kebuah pengidup Caleb nya tadi, Tuhan, aku enda puas, ku iya. Beri ka aku bukit ti udah ditengah aku, ti udah ditiki aku, udah dipansa aku nya. Sentiasa ka ngambi bukit tu. Nyadi kitai nemu ba belakang bukit tu dikelingi enggau munsuh. Dikelingi enggau mayuh menya cabaran dalam pengidup kitai. Pengidup Caleb iya nya sentiasa deka ngulih Tuhan beri ngaku aku diatu udah umur aku 85 taun. 45 taun aku deka empu ke bukit ti udah disemaya ke aku nya. Iya lalu madah ngagai Joshua, Beri ke aku bukit tu. Dia Joshua meri iya bukit Hebron. Hebron. Ku Joshua ku Kaleb madah, Umur aku diatu 85 taun. Berapa kita bisi umur 58, 85 taun ditu? Bedau bisi agi, agi biak gerija kitai tu. Bisi sekeda udah 50, 80 taun. Nama penemu Joshua, Kaleb ditu ku iya madah, 85 taun aku agi kering baka suba. Suba baka ni gaya umur iya? 40 taun. Ti umur aku diatu nyau ke 60 taun. niki. Agi agi meraka sungai. Nyadi ditu kitai meda umur ku Joshua ku aku Caleb madah agi 85 taun agi kering baka menya aku ku iya. Agi ulih enggau orang beperang. Amen anang ngumbai diri empu dah pinchin au. Agi sentiasa beperang agi sentiasa bejalaika pengawa Tuhan. Ok nama utai ke dipinta nuan ke sehari tu ku mai kitai nya tadi ngulihka bukit au. Dalam pejalai kitai endang bisi utai ka dulih nuan. Nama ambition nuan, nama utai ka dulih nuan, apakah yang kamu inginkan lakukan untuk tahun ini tau ataupun taun-taun yang akan datang apakah cabaran yang akan kamu lalui nanti. Jadi kita melihat Caleb di sini. Dia meminta Joshua dia berkata, Saya inginkan bukit ini. Bukit yang saya telah lalui masa kita menjadi spy. Jadi Joshua minta ku iya, Beri ka aku bukit nya, ku iya, ayat 12. Jadi taun tu, ka kitai minta bukit Tuhan. Aku ka ke bukit tu Tuhan. Besai bukit tu cabaran. Nemu kitai ba Sarawak tu lebuh meh kami ngadu ke Pioneer Ministry keterubah suba. Pengawa Home Mission Board keterubah aja tadi dia taun 1997. Lalu bala kami pastor enggau bala raban bisi sema 60 iku kami nikit kini Bukit Lesung, Bukit Lingga. Bukit Lingga ba maya nya tebilang orang nya nampuk dia nemu kitai nampuk tiap tap taun Iban ti ngelingi menua nya baka sida menua Langgir, menua Menuang, menua sida tunga ngagai Semulung sida tiap tiap taun niki bukit nya laban tempat dia bisi tempat endur sida keling sida bugai nuing orang Panggau ko sida iya. Sida ngiga nasib betapa dalam kandang berapa hari. Offering. Kami niki ngagai bukit pada atas mamai, mama meh menya agi biak, agi ulih niki bukit 2 jam niki bukit ke atas gin. 2 jam. Enti kala deh suba sanu bakir bakir menua bakir nya dah. Jadi 2 jam niki bukit nya. Kami besampi tiga tiga malam dah diri din. Bepasa 2 hari 2 malam din. Laban menua Lingga bedau tu bisi pengawa Tuhan ti ngerembai menua nya, dia bala besampi tu dia. Jadi endang amat ba atas nya endang luas nadai bisi rumput nama dikumbai orang Padang Kelang bala sida Panggau Libau ku pengarap kitai Iban nyabung ku sida Kelang enda nyabung. Jadi siku kami lucu menda bala ke missionary laban dia dia orang nya nampuk nawat baka ni sida nampuk ikau ke duit sin nya kitai Iban nya tadi nyelai mah duit sin meri dia dia. Duit 10 sen, 20 sen, 50 sen. Bisi raban pastor siku kumpul mega duit bai pulai kena kena bebeli ke barang. Pama mayuh ha. Jadi nemu kitai Tuhan bergerak ba maya nya malam nya amai bisi remban kami bala raban nya tadi siku remban tinduk ku iya. Nang bisi antu, sigi bisi antu. Tang puji Tuhan lebuh meh kami udah tembu dia pengawa Lingga lalu betumbuh, dia pengawa Tuhan ba Pandu lalu bisi. Jadi dia Tuhan lalu bergerak ngagai rumah panjai dia. Tuhan muka jalai menua Semulung nemu Tuhan. Jadi dia kitai meda bekeni gaya Tuhan bergerak. Okay, kitai pulai ngagai Caleb ditu, beri ka aku bukit nya. Jadi dia kitai nya tadi bekeni cabaran kitai menyadi. Siti Caleb nya tadi iya ngembuan roh ti nyelai, different spirit. Caleb nya tadi bisi different spirit. Jadi 48 taun kali tetap deka ngulihka tauka bempu ke bukit nya. Menyadi awak ke kitai sentiasa ngembuan perening ke mua. 88 taun terus mega iya tetap ati ka bempu ke bukit nya. Anang mundur. Lagi kitai belajar ke ditu. Kitai meda baka ni ke kitai. besampi ke pengawa tu ulih. Nyadi nya bukit ti ngelingi kitai. Tang lebuh maya niki ke bukit nya tadi mayuh cabaran. Lebuh mayuh munsuh ti ngelingi nya tadi. Baka Joshua ditu madah ku iya, ngelingi nya mayuh bala sida Anakim, munsuh ti kering, kuta ti tegap. Nyadi lebuh maya nuan ka ngulihka bukit nya anang enggau pengering diri empu. Lebuh maya nuan ka besampi menyadi ka ngulihka tu ukai enggau pengering kitai. KSBC ari pun kitai numbuhka pengawa tu enggau ukai enggau pengering kitai. Ti enggau pengering kitai kitai enda ulih datai ba sampai ngagai tahap tu tang ulih pengering ari Tuhan. Amen. Amen. Anang enggau pengering diri. Bepegai ba semaya Tuhan ingat. Ku Joshua madah, ku Kaleb madah, suba bisi Tuhan bejaku ngagai Moses ku iya. 45 taun suba Moses Tuhan bejaku nengah Moses, setiap menua ti dipansa di diteresa ditiki kita, diempu kita magang semua bukit nya. Aku ingatka nya, ku Kaleb. Bepanggai ba semaya Tuhan. Ti Tuhan meri kitai tu, Iya deka meri kitai. Iya begunaka pengarap kitai bepanggai ba semaya Tuhan. Ingatka Tuhan bisi semaya dalam pengidup kitai. Ketiga, selalu ngasika pesan Tuhan, jaku Iya. Anang limpang ari jaku Iya, tungkat pengidup kitai. Asuh Roh Kudus Tuhan bekereja. Asuh Roh Kudus Tuhan bekereja, Iya bisi diau ba pengidup kitai menyadi. Kitai ngelakka Tuhan, ukai aku ti bekuasa Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan ti bekuasa dalam pengidup aku. Iya ka bekereja dalam pengidup aku, Iya deka bekereja nengah pengidup aku. Nyadi nya, kitai nya tadi minta diri empu tebuka ngagai jalai Tuhan. Tu prinsip iya pengidup kitai. Bepanggai ba empat pekara tu menyadi tungkat pengidup dalam kitai ti deka ngalahka bukit tu. Kesatu, nama kebuah sida Moses tauka Kaleb tu mujur ngulihka bukit nya? Bagaimana Kaleb nya dapat mengambil bukit itu? Dia dia mempunyai confidence. Kaleb ngembuan ati ti kering ditu, yakin laban iya nemu kesatu pengering iya menyadi datai ari Tuhan. Nyadi lebuh meh kitai ke ngulihka bukit tu, nuan ka ke bukit tu endang mayuh bantah menyadi kritik iya. Mayuh orang ngenggaika kitai ngulihka tu. I know. Dalam tahap nyadi ketuai, bisi orang kritik, bisi orang ngelaban kitai, bisi nya ka ngembalka kitai tauka ari belakang tauka ari depan. Tang ingat, kering taja kitai dibantah orang. Tang asil buah menyadi kitai meda. Ku Joshua ditu madah, ku iya, Umur aku 40 taun ku Kaleb madah, lebuh Moses ke nembiak Tuhan ngasuh aku bejalai ari Kades Barnea matau menua tu, aku mai berita ti bendar ngagai iya, tang orang ke bejalai enggau aku ingat. Tang orang bukai. Sida tu orang Israel, orang ti arapka Tuhan. Tang orang ti ngelingi iya ngemba orang mayuh. Oh anang kitai ngagai matau menua nya. Laban mayuh munsuh. Mayuh orang ti kering kuta nya enda ulih dirubuhka kitai. Chukup kering orang menua nya. Joshua seduai Kaleb, siku dikumbai Kaleb ditu, iya lalu apan ai tetap ati ngasika Tuhan Allah Taala. Iya tetap ati taja orang nya ngelaban laban menua nya mayuh madu enggau tusu, ku iya. Iya meda utai ti positif. Iya meda utai ti luas. Nyadi beguna bendar menyadi kitai nya confidence walaupun ada orang yang menyangkal kita. Kita harus yakin dengan diri sendiri. Yakin dengan diri sendiri. Jadi kita melihat bagaimana Tuhan bekerja. Apa yang ada di dalam kita, kita tetap tetap setia kepada Tuhan. Ngasi ke Tuhan. Taja bala mimit nyukung tai iya kering. Nama kebuah iya kering menyadi? Laban iya nemu utai ke dikereja iya. Ti nuan nya confidence, utai nya nuan nemu utai dikereja nuan, nuan berani. Nuan berani ulih ngereja utai nya ulih menyadi. Ngasaika diri empu lebuh maya ka ngulihka tu. Ai confident kitai ulih ngereja iya. Ina kereja kita kitai kereja kitai SBC KSBC tu ngulihka tanah ukai utai ti nyamai. Tang kitai yakin Tuhan akan memberi kepada kita. Mula-mula kita di sini. Di sini saja. Ini tidak cukup, tetapi yakin juga Tuhan akan memberi uh, pelayanan kita lebih luas lagi. Lebuh maya ke nirika gereja, ti ngenang pasal belanja juta juta enam ku orang. Enda bepuluh pedih kita ngumpul iya. Kemampuan kita sendiri. Kalau kita melihat kemampuan kita, kita tidak dapat melakukan itu. Pasti. Tetapi kita melihat kepada kekuatan dari Tuhan. Kita melihat bagaimana Tuhan membawa kita kepada satu kekuatan yang luar biasa yang kita tidak dapat membayangkan sebab Tuhan bersama kita. Apa yang kita laku, kita tahu kerja itu adalah untuk melayani Tuhan. Tuhan tahu isi hati kita. Bukan untuk kita membanggakan diri. Semua utai nya ukai deka ngangkatka diri. Ukai ketegal ka bisi tang kitai deka meda Tuhan masuk champur. Ti semua semua utai nya bisi mega enda ibuh kitai menyadi bekereja keras. Semua utai bisi mega-mega. Baka nya gaya Caleb nya tadi. Aku ka ke bukit nya, ku iya. Laban Caleb tu nemu iya utai dikereja iya. Suba lebuh maya aku mansa menua nya, menua nya penuh enggau madu. Nemu kitai Bukit Hebron ditu mega udah dempu Israel ba Golan Height. Menyadi nya menua bala sida peturun Caleb anak Jefoneh ba maya nya. Nama kebuah kitai kering menyadi laban kitai nemu kebuah aku ka ngereja tu laban tu kena ngemuliaka nama Tuhan. Setiap kali kitai ngereja, kitai nyerah ngagai Tuhan. Plan kitai serah ngagai Tuhan. Iya deka ngemena walaupun ngambi masa pengelama tu. Tang Tuhan deka meri kitai. Kitai nemu utai dikereja kitai, iya nitihka peneka Tuhan. Kering napi semua penanggul munsuh. Anang takut. Ko Joshua ma aku Caleb madah, Diatu aku umur 85 taun agi kering mega, agi kering mega, agi ulih enggau orang beperang. Ya, anang mundurka diri. Tetap tegap setia kepada Tuhan. Walau kitai dikelingi enggau mayuh bendar kuta ti kering ti tegap, enggau masalah tu, masalah nya, tetap tegap enggau Tuhan. Walaupun diatu nuan bedau tulih ke besampi terus pengering kitai terus mela Tuhan terus ngingat ka pengawa Tuhan iya tetap meri utai ti luar biasa ngagai kitai. Menyadi tu peluang ti bisi ba kitai. Nama kebuah setiap peluang ti bisi kitai ngambi enggau manah. Ba aku menyadi enggau pengarap setiap peluang ti ba mua nya enda tu enda digenggam kitai enda tu enda diambu kitai. Laban nya menua ke disemaya ke Tuhan. Ya kitai besampi ke SBC. Kitai agi nyiwa tu agi menua sementara kitai. Kitai benung napai nampai ku kitai meda dini endur menua ka diterengkah Tuhan Tuhan enda meri ngagai kitai. Hopefully taun tu kitai ngagai menua tetap kitai. Amen. Dini menua tetap kitai ba dunya tu aku. Jalai Setakang. Sign agreement agi. Diatu agi sign agreement bisi empat kali udah sign agreement siwa tu. Nyadi redian nya tadi Tuhan meri kitai menyadi utai ti lebih agi peluang kena kitai mela Tuhan kena kitai nya tadi menua ti besai menua ti penuh enggau madu enggau tusu. Kitai besampi nengah utai ke bisi tu peluang ke bisi tu kitai deka ngingkau pengidup mensia ti bedau nemu Tuhan. Kering laban Tuhan enda kala ngelebuka nuan ima. Amen. Ku enda nemu pengarap kitai. Semua kitai tu Tuhan aja nemu. Lebuh kitai ngechik ngena checklist, Tuhan bisi checklist iya empu. Entara nuan enggau Tuhan. Anang ka sekali-kali ngelengkaka Tuhan laban iya enda kala ngelebuka kitai. Walaupun kitai nya tusah menyadi ba maya ti ba maya ti tusah tu, kadang bisi meh ati kitai tendu, bisi ati kitai nya ka putus asa. Tang anang ngelebu ka Tuhan enda kala ngelebu ka kitai. Kaleb enda kala ngundurka diri. Pantang larang mengundurka diri. Nemu kitai pantang larang mengundurka diri. Ti baka kitai Iban orang ti ba perang agi idup agi ngelaban kena nya muto orang ti menyadi sedadu dah. Nyadi laban aku udah tetap ati deka ngasika Tuhan, Moses besemaya ku iya madahka aku enggau peturun aku deka nerima menua ti udah kena indik kaki aku nyadika pesaka aku. Ingatka menua nya nyadika pesaka kitai. Dini endur kitai tu diau? Tuhan bisi tempat endur kitai. Nya meh pesaka ti berega ba pengidup kitai. Tetap dalam pengarap. Caleb tetap dalam pengarap. Iya ngembuan pengarap ti bendar, ukai pengarap ti setengah ati dua tiga. Enda berubah mimit, enda bekinsit menyadi walaupun pengarap kitai kadang-kadang ditentang. Pengarap kitai dilaban. Mayuh menyadi anak biak Tuhan undur ti ti kena laban penanggul penusah ti nuntung iya. Tang aku meransang kitai ke pagi tu kitai ke ninga, kitai ke bisi pending ke pagi tu. Ngambika kitai tetap dalam pengarap laban nya nguntungka nuan dudi hari ila. Caleb nya tadi menyadi iya nguntungka generasi iya. Pia mega nuan tetap pengarap nguntungka generasi nuan dudi hari ila. Laban pesaka ti diberi Tuhan berega. Aku ka ke bukit nyin Tuhan. Reti nya aku ka ke pengawa tu Tuhan. Aku ke utai tu Tuhan. Tang lebuh meno ka ngulihka nya, dia kuta munsuh balat bendar deka ngalahka nuan. Tang anang enda bepanggai ba pengarap ba Tuhan, selalu ngasi nitih Iya. Menyadi lima utai ke disebut nya tadi, iya nya ngasika Tuhan, nitihka Tuhan lima kali ditu. Laban Tuhan bisi enggau aku. Laban aku nemu Tuhan enda ninggalka aku. Laban aku nemu Tuhan udah besemaya enggau aku. Laban aku nemu Tuhan enda ngelebuka aku. Lima kali Joshua ba Kaleb nya iya nyebut jaku iya nitihka nya. Kaleb berani menyadi laban iya enda nikal kediri walaupun dalam menua puang. Kitai nya digambarka menua puang ditu. Digambarka baka kitai ti kekadang enda nemu nama utai ke dikereja nuan, kusung. Bisi maya nya menyadi kitai kusung. Aku mega ngasaika nya. Kekadang guna kurang nulung aku ari segi penemu tu, ari penemu nya. Kadang nya tadi nadai bisi orang siku ulih mantu lebuh maya ka mansutka penemu. Kekadang sida enggai mansutka penemu laban takut. Enggai kena bantah orang, enggai kena. Tang lebuh maya ba maya nya, anang nikal. Teruska. Taun 2023 aku ngasaika cabaran ti besai ba Home Mission Board 2024. Bisi maya ka nikal undur, ku Tuhan madah teruska pejalai nuan. Nyadi diatu udah 30 taun mela Tuhan. sama kita sebab Iya telah menyatakan di dalam firman-Nya. Tang diatu ku iya, 40 taun Tuhan udah nyebut ngagai Moses, Iya agi ingatka. Iya agi ingatka. Lebuh maya aku bejalai enggau bala tim tadi ngagai Betong, ngingatka. Aku agi ingatka Tuhan bejaku. Aku terima kasih ngagai Tuhan, aku dilatih ari segi discipleship, kamuritan, nengah siti pelajar dikumbai Navigators. Tiap minggu belajar, tiap minggu umur idup. Ayat nemu kitai ayat jaku Tuhan nya nya dalam kad memory verse dikingatka. Aku bisi bekal menyadi ti bai aku lebuh maya bejalai dalam pengidup aku. Agi mit, umur sepuluh taun, 11 taun enggau orang Sunday school. Memory verse. Ingatka jaku Tuhan. Nya bekal jaku Tuhan. Lalu iya betelai dalam ati terus tegap. Aku nemu utai ti disebut Tuhan nya betul. Iya tetap tegap dalam pengidup kitai. Tu mega kitai pechaya ditu, kitai mega bisi ngingatka jaku Tuhan. Nya kebuah kitai mengkang dalam Tuhan ke sehari tu, nemu semaya Iya, nemu dini endur alai Tuhan diau, dini Tuhan diau, ba ni Tuhan diau? Ba atas bukit. Dalam ati kitai lah, ditu meh ati bukit kitai. Tuhan bisi ba ati kitai. Amen. Baka ni nuan nemu Iya bisi dalam ati nuan enda? Oi. Baka ni iya nemu nuan nemu nadai sik peda Tuhan ditu dah. Ati ne ti orang ngambi ati kitai tadi baka ni nadai Tuhan dia. Ei. Baka ni dah. Menyadi the principle pengidup kitai laban pengidup kitai dikuasa spiritual heart kitai. Spiritual heart kitai, physical heart kitai bisi ditu. Ati kitai tu jantung kitai ngepam darah kitai meri oksigen dalam pengidup kitai. Tang bisi ga pengidup kitai spiritual, rohani. Pengidup kitai dibagi enggau tiga bagi nemu kitai soul, body enggau spirit. The spiritual heart kitai iya nya ti nguas Tuhan ti nguasa iya. Ari segi fizikal mega Tuhan bekuasa laban iya nempa isi ati kitai. Semengat kitai, kitai bisi semengat ngambi kitai ulih bekaul enggau Tuhan dalam dunya roh kitai. Chara tubuh kitai ulih bekaul enggau diri sama diri. Fizikal kitai meda. Menyadi kitai ngingatka Tuhan nya bekuasa dalam roh, iya meh kitai nya nemu baka nya gaya Kaleb nya tadi. Iya nemu Tuhan bisi enggau iya. 45 taun iya nemu baka ni gaya Tuhan muka Tasik Mirah, sida bejalai nengah Tasik Mirah. Sida iya nemu mega Tuhan bejaku enggau Moses ba atas bukit tu din meri sepuluh iti pesan. Sida iya nemu mega ngiring 40 taun orang Israel ba padang pasir, baju enda kala beganti, kasut enda kala beganti 40 taun. Enda nemu baka ni gaya baju kitai 40 taun enda. Aku enda nemu baka ni kitai bayangka kaki nama kasut kitai. Tang nya realiti iya ba Bup Kudus. 40 taun sida Tuhan meri sida iya pemakai mana. Enda makai roti canai belama 40 taun pelaba aku enda nemu baka ni gaya kitai. Tang realiti iya, Bup Kudus nyebut sida iya makai mana enggau empitu, duiti ja. Nadai sayur, nadai cabbage. Tang sida iya healthy laban Tuhan bekuasa dalam pengidup sida. Nyadi tu beguna bendar ngambika kitai nya merening utai ti lebih agi. Bukit ni ka dipinta nuan ari Tuhan. Nama wawasan nuan? Apakah visi kamu? Your vision. Apakah visi kamu di dalam kehidupan kamu? Nya kes bisi. Diatu aku ngasaika kami bala pastor baru pulai ari Serikai ti bekenang. Discipling kitai. Kemuritan setiap keluarga, kemuritan setiap anak murid Tuhan ngambika tegak dalam Tuhan. Dalam penginjilan kitai ngagai keluarga ngagai orang bukai ka ditegap. Bisi KSBC, kitai deka nirika perintah Tuhan ti ngemulia ngemesaika nama Tuhan. Kai ukum diempu menyadi. Nya beguna bendar kitai megai lima iti tungkat ditu. Di kitai ka meda pejalai pengarap kitai terus mujur, the principle iya tadi beguna ke empat pekara. Five principles ditu nyadi ka nama kitai the steps of our life. Kesatu menyadi kitai merening ngagai pengering ti datai ari Tuhan. Kedua, bepanggai ba semaya Tuhan. Ketiga, menyadi awakka Roh Kudus Tuhan bekereja dalam pengidup kitai. Nyadi dia meh dalam pengidup kitai enda teda bepanggai ba pengawa Tuhan lalu ngasika jaku Iya. Amen. Terang ti sema diri. Kembai menyadi kitai ulih belagu. Lagu ka pengundi tu nya. Ke bala team nya tadi kitai sama ngenduk ka mata enggau mua kitai tauka pala kitai merening ngagai Tuhan. Awak kitai merening ngagai Tuhan ke pagi tu. Bukit ni ka dipinta nuan, ka diambi nuan, ka dialahka nuan dalam pengidup nuan. Just trust the Lord. Bepanggai ba Tuhan. The strength from God. Pengering ti datai ari Tuhan. Ukai bepanggai ba diri empu. Orang ti sama mejamka mata kitai. Tuhan nyadi kekuatan dan perlindunganku. Baka tu nyadika sampi kitai lagu tu. Kita melihat Tuhan menjadi kekuatan kita, perlindungan kita. Tuhan saya inginkan bukit ini. Apabila kita meminta Engkaulah Yes, Tuhan. Tuhan kekuatanku, Tuhan dijadikan pengelindung kami, Tuhan dijadikan tempat kekuatan kami. perlindunganku. Oh, haleluya Jesus. Saat Awak kita sama badai lagu tu bisi bisi sampai menerpa. kita. This is our prayer to atas semua raja. Engkaulah kekuatanku, tempat Kita bisa beto. perlindunganku. Awak kita terus melakukan memuji. Serahkan. Saat Serahkan penghidupmu badai Serahkan penghidupmu menerjang, ngagai Tuhan. aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah. Sebab kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu, memenuhi hati kami yang hidup menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Kaulah Tuhan, Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Tuhan, Engkau adalah kekuatanku. Engkau adalah kekuatan kami, Tuhan. Tuhan meh pengering kami. Tuhan meh pengelindung kami, Tuhan penyaga kami. Tuhan Jesus aku sampai. Awak ke kami ngambil bukitnya, Tuhan. Awak kami boleh ke bukit yang beri bukitnya ngagai kami, Tuhan. Beri pengawaknya ngagai kami. Beri pengawak ti mulia ke mensia, mayuh ke mensia datang ngagai perintah Tuhan. Tuhan aku besampi Tuhan dan berkat ke setiap anak Tuhan ke sarito. Sida yang berniang Tuhan ngagai semaya Tuhan. Sida yang berniang ngagai caku Tuhan. Di mana ke Tuhan dekat berkat ke sida. Berlimpah-limpah Tuhan dalam hidup sida. Berlipat kali ganda Tuhan. Laban Tuhan nak melengkap. Laban Tuhan nak ninggalkan penghidup kami. Tuhan kami belajar dari Caleb Tuhan. Yang membuat roti lain dari roh rabukai. Makanya maka kami Tuhan kami bisa roh kudus Tuhan. Roh kudus Tuhan Tuhan. Roh kudus Tuhan bisi kau kami. Roh kudus Tuhan ngiring kami. Roh kudus Tuhan ngajar jalan yang tidak betul. Roh kudus Tuhan unjuk jalan yang nitih ke jalan nitih ke penekan Tuhan. Maka Caleb Tuhan ngau Joshua nya. Sesuai bisi different spirit. Dia mai seduai yang maju ke mua. Lalu tetap ngasih ke Tuhan. Tuhan asuh Roh Kudus Tuhan. Gerak hati kami Tuhan. Kami nak ke diri. Tuhan bisi ngau kami. Kami tetap berpanggai bersemaya Tuhan. Bukai ngau pengerian kami Tuhan. Awak ke Tuhan ngasuh hati kami. Sentiasa taluk mengasihkan Tuhan. Berkatkan anak Tuhan ke itu Tuhan. Sedang kena boleh kerja, kan boleh ke kerja Tuhan. Sedang bernombor sekolah, boleh result ke paling badas Tuhan. Walau sedang ti bekerja, maka boleh pangkat ti bisai maka. Tuhan ngambil ke setiap pengawak kami ti melah Tuhan. Baluar tu, baluar gereja ngau, ba dalam gereja. Tuhan dekat berkat ke setiap penjalai kami. Biar maka Tuhan kami dekat beri pengerai ti cukup Tuhan. Semua penyakit di baruh kaki no maka. Semua penyakitnya nak berkuasa dalam hidup kami. Yang megang agar ruang bilik itu Tuhan. Awak kena berkat ke ruang bilik itu mau anak sedang ke beri pengerai. Tuhan ngambil kekuasaan wangau kami. Ngambil ke pengerindu wangau kami. Kawal dari sebilik. Kawal ngau belaki bini. Kering agi Tuhan. Tuhan kami nadai take for granted. Enda ngambi utai nya lingah-lingah baka nya aja Tuhan. Kering ke kaul bini enggau laki ke diatu Tuhan. Awakka Nuan nama Nuan dipuji. Tuhan kami terima kasih ngagai Tuan. Minta ampun ngagai ari Nuan Tuhan nama utai kekurangan kami. Pengelemi kami. Awak kami terus diiri enggau kuasa Roh Kudus Nuan. Awak kami mela Nuan enggau chukup iya besemangat Tuhan enggau berani enggau pengering enggau pengarap ti datai ari Nuan. Taun tu, Tuhan deka ngubah pengidup kami. Sehari tu, Nuan deka mai kami semak ke jalai Nuan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Nuan Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami, kami besampi. Amen. Puji Tuhan. Tau berekatka kitai semua waka kitai duduk au. Kitai bisi jaku gerah ditu. Nyadi bala sida SYM gerija kitai dikena sida iya SYM belajar dalam kandang tiga minggu beturut-turut hari 26 tu tauka ila berengkah. Malam tu bisi semua bala ngenatai kediri ari jauh. Bala ari Johor mega bisi datai. Nyadi ngambika sida sama ulih belajar besampi ke bala SYM. Nyadi enti kitai bisi free mega ba bala ibu ulih nulung ditu nama-nama utai ti ulih ditulung ke ditu neh. Nyadi tempat tu enda chukup endur sida iya diau mayuh taun tu. 45 iku enda nyengkaum enggau nama nya tadi bala komiti. Komiti lebih kurang ba belasan iya ti nyadi mentor sida ti nyadi ketuai sida. Nyadi bisi dua tiga rumah dikena ne rumah ti kusung ari bala kitai. Terima kasih ka bala ti udah meri rumah ti endur bala student diau. Nyadi mayuh pergerakan maya tu. Nyadi taun tu pelaba aku ka pengujung iya SYM ba gerija tu ka gerija baru nya ila meh nyamai agi neh. Nyadi ngarap ka din nyamai agi kitai bisi hostel semua bisi magang-magang kitai da din dikena sida iya belajar. Okay nyadi ngarap ka mujur magang semua pengawa okay nya iya SYM. Nyadi bala menyadi kitai ari Murun datai bisi empat iku sida puji Tuhan. Taun tu tiga laki mega magang sia, indu nadai. Taun siti kemari indu nya mayuh amai. Nyadi taun tu puji Tuhan bala kitai ari Murun menyadi kitai ari Penan. Nyadi suku kaum Penan puji Tuhan sida ditu penuh baka ti revival ati sida mela Tuhan nya. Nyadi belajar ke Bup Kudus besampi tiap-tiap minggu. Nyadi sida iya puji Tuhan pengawa kitai penginjilan kitai ngagai bansa sida iya. Okay nyadi diangkat kitai ari Murun Ruslan Pastor Ruslan nya. Agi pastor agi biak Pastor Ruslan tu. Haa. Nyadi angkat kita semua angkat angkat semua. Haa. Handsome handsome tu. Haa bisi handsome baru tu puji Tuhan. Okay nyadi bisi bala bukai agi. Bala ari Johor bisi udah datai Johor bedau nah. Ok puji Tuhan. SYM ingat besampi ke sida enti kitai bisi free indu laki temu datai kitu ke enggau nguring chicken wing ke nengah sorry au engka kini engka bisi chicken wing. Ok AGM kitai penting notis udah diberi dalam kandang bapa dua minggu tu dah. Nunjukka notis kitai AGM Aum Besai Gerija Gerija Baptist kitai Kota Semerahan lapan hari bulan. Udah tembu sembiang kitai anang guai mulai kediri lapan hari bulan dua minggu lagi. Next Gen Prayer Meeting lapan hari bulan mega endang malam pukul lapan malam. Okay nyadi bisi program bukai bisi announcement bukai. Nadai ah. Ngarap kitai sama bediri. Ngarap kitai sama bediri. Ngasuh menyadi kitai Oliva nutup sampi kitai. Shalom. Okay. Ngarap kitai sampi. Jadi Tuhan. Tuhan, tapi jari ngau pangan diri. Bilang kita pulai, Tuhan.